Дорогой Хеги Республика Сюрин Соннарын Тюмен Тахарар Күнтен-күн информационный берен Никарова студия Алексей Семенов Лелибит. Магнай Кылгастык беребит Сюрин Чахатан. Сахасерин Рустергер Көмел Муха Камсыр болжоған келер неделіға чопчылықтыра. Погода бүгін күнлерге қайдақ тұрарыдыдан, қайдақ қарбыт ұлларыдыдан әме олған тұтылықтақ болады. Өліні рүске мұз қалыңан норманы көхарбат, олыңыр қоты сытар өрістері мұз күзге қамылды. Сахасергер коронавирус тарғаныта битәхік суққаға әме өрі тағысты. В настоящее время активно лечится 647 новой коронавирусной инфекции. Из них 72 ребенка, это составляет 11%. Өскөтін жаң тарғаныта намтаба тағына сорғылыстарға өмейін абрағаны күндерге қачақ керек. Бұйыл осколыны битәрәтчілері тоқ күйтәрей. Он өтірдігінен Россия почтатығар кенберге оған әме үді қазар. Абитуриент документ тұттары қайысқата кәңен берді. Онсылла дробия ияға туаққа терағарей. Дроба кияға ұжорынан берілдер үйірі барды суақты. Оны білербін бұл мен ДНК аналиген скринин дейін ұттыран ребін. Екітен жоты сылға дері сақасыры 16 регионлар істерген кейлікті. Бұл сылға кейін қораққа қағандаған үйтілі батақ сол өрімен ұлықтыну. Бұқатасы егер бұған бұғытынан 9 километр кәдіңе сол өрімен Артыс бүтінкенні аспалы ұру қатыланы соқтақ ден үлдарған қора салатты тұғар тұхайан тұрар. Өріс мұға ұғынна дағаны бұрды қайыстығылара ұғыру жұттар бағаналарғар кейректері. Хаңа бір әді бұйтынан юрдийске керей нұсылы 5 гектар ұғыру тәхінілі құттықы сұт болағаны ұжы көмелі ұзақтақ. Зерікіт төлелер қайыстығылар үлі түгігер ұмса түштілі. Бұл күз жұттар сасқы күзге отыт күнге дері көңіл ұлықтарын сөп болды. Бұл ұлан тұра бұл. Бұл еменді бұл ұвыкені бар болы. Бұйты аяқ деді. Менге күзтақтар сілге тақсылара неделені көйпат кәмпан. Ахоскай мораттан қалай бітсіз бұлыт якут дұрстырой үліғеттерін оны тәлітті таған қомияшылары теретінлерді де қайып. Батычы түспет қарықытта өрет ұстан түйіндері күністері сырылағы болды. 16 тенші көп қары техниканнан күрттерін, ұрақ тейтер біттерін үрдінен айылға күйігер кептетін кейін қорықа мұңытур бәлімне болуға дәнді айдылар. Үстіден оттар күтары күджақ тұтан ұлы сағат ағыстылар, жағанай тәрілтелері ме ұмнуатылар. Аны бұлыт ас бүтін кәніне күн түген қар ұлдан көрі тұлысалары ұнан қалызғынылар, оның бары күйі қары күрджуге, керде ағын обаттыруға дейін сүге балтықтыл үйлінне. Жилком сервис тәрілті онына онша масынаны сүрден 4-5 берес тұғынақ бөлемет ұл сүйрер қанабалары ұрастығын дейін сорғылынна, Әді күрдік айылға күйіғе тоққа бартығар білімнен болар бұтын өсі түгіл тұрғытан көрір. Бүкіндерге ме бұлтыран, иншағай қардығыр онына тұғылырар. Онтон күн жыл әргелінен өрістер, өріқтер, тоңболғы сағыннақтарын ұстан қалғыры ұстар кәмінері күнтен күн чүгағыр, оның мұғынан сүрі сүй әтчан бұғатын бір кей қонығынан бабылды. Білеген сүрі бар кәмігер ұлан әрі күйінгі солының техникалар күннері түйінлері сүбігі тағылар, олғынан баран бі ғону тоны ұйықта мажу масыналар бол баққай, үрбәлі, отутту тоны яғынақ көлілер кәлелдер баралдар. Тұста асылы ұспай үліғеттері күн жыл қайдағаттан көрін, қаатшақтағаны күйірден сырына еңі тоқта-тоқтыра. Дене сағасерін тұмыр солларын бұға ұқсар өрістерге сырыны қаатшақтыр бұлан әрді оңғылдар. Оғырдық бүлі өнна қалыма федеральны солғар мұсыстар үй басығы күнтінен мұғынан сырыны отутту оңаға дері түйәрәлер. Онтон өлен өріске құлын тұтар хүрба алтатыттан қаатшақ керер. Салғы хүрбет оңаға дері бүлігі алданға бұғы бәсігер ачатықтақтырам. Онтон өлен өңаға мұсыстар 2 күнігер бұланынар. 90 жылыға әтелевет өрістерге 10 тоннаттан үрдігі үйіктақ техникалар сырылара тоқ-тоқтақ. Онына 15-тен бары өрі соларға сыры аян бабылдар ден ұйылар. Бұл болжақ қалылан қайдағыттан көрін сылын ақсын ұсығарыян берер. Оның білеген қалылан қатабатағанна соттору кемінен өрігінен сыры үшін пұруға. Онуға дере тағығы тағатшыларға, оны өрі сұңыз олырақшыларға бұл жақтақ кем. Жектетеден мандық бүйіп кәмінгі бұғарылы баттақ бұл пұрыс сатайын тұрын әлбілгі дылы. Сорғын кәлінді сетеғі қасөптеуін анан менен қайтыры сағына әккерет әсатыр көрдік бұд.
Онтон атын өттіттен көрдіққа күйінгі сол сабылыннар лапыларға сорық продуктаға сүйіне білді қалбаңынан такси сұлыспатығар төлі бүреме өрекөтер. Олейін дабуылы көміре болбыт чарас мұхынан уара көстайын ашылар сылая көстөлдер. Кейінлері соққуын ұстарап чағып батағы бір тілінен екі күтілі сетімдер күйінгі сол сабылылара чүгіғата. Бүгін мұсыстар 15 күніттен алыра бізді қатас қайысқанан көңі солу асаптылар техникалар кейліге Сол истерілтеті административны қамығыя сасқы оны көңі ұттан сірақтақ болу бұл жоға терен келлігіне Арас жағалары ұлынан өріскі кейлі солуын бөліллер. Олды болылар жонсерге айыннавыдың құрдық айынны тұрар. Улган калгалак болан турур. Оно бен хана бар шүйбү бескендилы крамастыналы хырдынды кылады. Келер неделеттен өрүүнөн үрөктөрүнөн турур кыңгы солдорунан айынныры боболлор. Чолан алдыра бестек жукускай кайсхатынан кыңгы сол сабылыбытын кенне анал кымыгыя үлөлүйөгө. Өрүүнөн айынныр күңүлөмөт болжогор муз көктөмөт масыналак сопардары Административна жилаға тұрдықтыра. Бүйін күн тұрғынан алыра бістағы жүкізгай қайысқатынан сол отыттон нағдылы көңілленер, үрхі көңілі соқ тұрғыр түген етігер Сақа Республикатын КОАП 9.1 статиятынан олығыран граждандарға үстігін жаттан 5-тігін жадылы салқуай қадылы, доғына стақтырға үрбәтігін жаттан 5-тігін жағадылы, үрежеріскай сірейдерге 3-тігін жаттан 1 мәлері салқуай қадылы административны істырап көрілер. Білеген айынниттар білетелдерінен бұйыл күйінгі сол тұруға олық үшігай бұ ағайы құнықтағыта еререн сағылаты. Тұпарды батыра аңынан әтті. Өттемейді аңын. Түк өлі құрылмасын кемсілді. Ата күтті сол тұрғатты. Бақа әтті сүйбдек қағып. Ана бар. Мұсынен қайдылдарик. Қалыма федеральный трассадан күйінгі сола бұ өліөне өрігінен тұрыр. Алыра бістағы жүкізгей қайысқытынан мұсыстар сүрбі күніттен транспорт бары көріңдерігер сол сабылыра күйтілілер. Артур Старастен күнтен күн мәне қаңылас. Қаланы әтенге ғарыға өнна бағару тары үліға үскүнна құйырақ республикаға түміктенне. Бұтар әңгі салықта Үксала бұғы майғы өскүр түгенігер. Сөпті ақтық бұғарын оқсуыну, сұлыспа үліғеттері төхет түрген тарған тұтулақтары бүтінні бір-бір келенне. Онтон өрістер, үрәқтер ұлара тағымнан, өрі астағына төхіліғақ, ночуат боларын беркеден өйтейбіт. Олейін алдан, амма, нүйе, оны тоққы өрістерге 213 гектарда музыка кумағы чоқ өкілініған әрбән кәберәттілер. Олар әрі аспыт күйін өлінөріскі күдімақ қайдасылар күске кейрен мұғы кәберет әтшілерге ғырқан соғыз. Аны қаған көміл мұғы көтіғілі өйденге тоқта-тоққа күні жылы кәтен көрәтшілер білгелері маңынық болды. Өмейін 14-15 күнлерігер Ленскейге оны өліқымаға ұстуын сөп, ол кәне 15-16 жығыларға жүкізгай анынан кәтәрі. Сангар бүхілігін жона өмейін 19 ғыттан жүрбе бейдігер дері сарақта болуылары ордық, әметікеміне алдан бүліөрістер ұқықты оқтыра. Күз ама алдар атар дейдігер мұз көтіғілігі. Төхікі жүсті тұрғыту аспыттың Үксала бұғы майғы министерістіветін сақасырына асалаттатын бірісті бейтелін күтары көпсеті бейт. Александр Дмитриевич, дұрап олырын? Дұрап олырын. Де, бұ сасқы қалаңы бәлемнені ұйтылы тұрар. Маныға бүкіндерге бүтін Россиядағы команда штабной өрақ түміктенне. Де, өрақ қаддақ ұйтылынна түміктенне, оннаттан қалаңы бәлемнені қанлық түхімек қатейді. Бұ үшеніне сұғылы сұрудағы дейін болар әрдеттен бәлемнені күйіспіт, оқпыт бәлемненедің түрігіне, практически әтүтінен, оны управление себе әсеттін үләлейден әме бәрберкілігін болар. Үшеніне республикаға үс әтап құрдық аста, бұ әтаптарға, маннығы әтапқа именно нәхеленені күтті үләлігіне ордық үләлесті біт. Әме бір әтүтінен құрдаққа себе әспе қайдақ үләлерін, нәхеленіне қайдақ ол барас болады түген егер сәретігіне үйтек құтын сөпті әуін оны көрді біт. Үкі сүхіс әтәпке болдығана именно
бахар болар түгенігер, те бахар болар түгенігер, онна ухалана болар түгенігер, бігігі күйіспі тоқпы қайдақ үлеліқтәғін практически түттен көрді біт. Түхі әлбәқ сыйғаларда ақпытын, түхі әлбәқ үшігей практика түттен үлеліқ бүтін сәбін бартын ұрытты бұт, көрді біт, аналистан көрді біт. Бүкіннерге бігігі тоғыс орионларға командаштамны ученилар мегіталаты. Бұл районларға кендер күйістері оқтыра қайдақ білімнеяған еме көрітіледі бет. Ата бұл барбиле сылжар бұқырдық бұл сатырыта ағаты республика үгіс ұлыстарығар үддағар бақ қарт түйген, қалын қарт түсті. Бұл қалан ағырығар мәйде соғат дұ қайдақ осайынан гидрометиясы ұлыспа етініне прогноз берері? Білеген әрдеттен прогноз оңырар әрді. Саха республикатыгар бар гидрометеорологическая служба бұл ой бүтігер бүлітен тахарықтақ прогнозу, ол прогноз бұғытынан именді бүгі жабу аспыт неделіға түспі қарбыт қайдақ бүгі ұқаламытын барарғар ұлақандық жайырын көріп біт. Бұл қар әлбақ түспітінде болар бұл именді погода бүгін күнлерге қайдақ тұрарыдыптан, қайдақ қарбыт ұларыдыптан әме ұлақан тұтылықтақ болар. Аны тұран сағасын мұғы кебіретті қарарды үлеті барар, қаған түміктен әрі сұлдары, онына түйі ең әсірге қарарды үлеті барды? Бұл сұлға Ленске бассейні водны управление научно-техническай сәбетін бұғарытынан қарарды, онына әрбәйін үлеті сабағаланалар. Бұл превентивный мероприятия құрдық болар. Манна бігіқаға 14 район территория тігар үрістер бітігер қарарды онына әрбей үлеті барыға. Бүгін күндерге тоқ бар үрістер бітігер әтілейінеға, алданға, аммаға, нүйеға, тияңеға бүлелер бара тұралар. Бұл үлелер бұл бітігер бұл үрістерге түміктен еқтірі, онтан қоту, қалымы үрігер бұл үлелер ары қойту сағалын еқтірі. Оны түмікке Александр Дмитриевич өскөтін ұқсалла бұғым айғы өскүр түгенігер мұғы дәрбет әптеріге қанлық түген ұғытылары, оны түхі сіресті бәйтіне бәлімнен сұтары? Әстері үлеті әрдеттен атын субъекттерге құрдық бейхеқаға бұл аңнамад. Әстері үлеті именна бейхеқаға қары, өрістерге қары болдағаны бейді болары бұғарылылар. Ол дағаны бұғарылыларығар бейхеге ұқсаллағы бұғайғы майғы комиссия бұд бұғарытынан бұл оқтыры бәстейлі қойылар. Бүгін күнлерге 2 бригада ұжы бәлем бөлені дейтарға, 33 онына әстерер материал барыта бәлем, онына авиация бұд, тоқ бар бәлемнен еқтәк документар бұл барыта бөтетер бәлем болуылар. Оның бұл үйләне есі тұқымы болар болуғана түрген үйлігердік оңыр оқытын сәп. Александр Дмитриевич, бейт үйлер бұтыға құрыда бұқар мақтана бұд. Бағы болар. Салғы реклама атықты бұд. Әгіне дейлеті мүктерін тағарар күнтен күн берені көрағыт, берені Алексей Шменапытабын. Бұн әделі орта тұттан Россия Турсияны, онына Танзанияны кітті салғынынан сұрыйта қачықтанына қорғына жаңа сетендік әбей жағылы ұларға әме күмнилан берді. Олда болар Москва, Стамбул, Стамбул, Москва қайысқаннан Джон Хайттар бат. Самолеттар, мұсыстар 15 күндіттен 5 бастығы күндігер дерін әделіға үккітті оптурыныққа, онына бәдін сыға Стамбулға барықтыра, онына кәлектіра. Онтан Аэрофлот пассажидары Анталияттан бүгін онына бұғы үрбет өт, 30 күндергер Анталия, Москва қайысқаннан дойдыларға төнектіра. Мантағынан Акую ден атомны электростанцияға үлелер жоны тағар рейсері татықта бат. Арай Турсияға сыннен ұқпыт ден бұланымыттарға сотчата соң болла, келер атын сірге күлейдіқтерін әбетер әрді бол жауы сыннелан күндерін көріқтерін сөп. Өйе атамын дойдыларға эпидемиологическая балығыне тұбұстағанна сыры сөргіт үлбе. Антон Букемінге биолог үшін әйдер кейіме етігер коронавирус вируға қайдақ өтен кейлерін бұғардылар. Кәтен көрі түмігінден білі біті, кейі амтағайян сұттан білер терминалына нербіті АС2 ден нейронлары тағар бат. Ол үйін ковид вируға кейіме етігер өтен кейлерін әті қаны сүхірдер. Еті үйін қорона жаңар сұтылы бұд жон амтаны сұты біл бәт арарба болалар ден бұғаралар. Олғынан маран чинчий салғанар әбі тәкті ақ түмік тақсалек.
Онтон республикага ковиднан алжатя беленна, олеген республика күнін, онна үле саз брахангин дистанционна неманнан бәлетек бидден Ильдархан Айсе Николай Бағаға сол штаб муньяғар етнерді. Муньяқы муниципалнетер лилер, онна корот оқырықтарын бағылықтары қаданылар. Ильдархан әкендегі күндерге коронавирус инфекция тәмие үрі көбен әрерін ордық 6-15-тәрттен үйәс астаджон анализтері мөлттіғын ғырхан-ғырхық Ақсана Ағиябатын ейді. Айсе Николаев республика санитарно-эпидемиологическая бүгімайгы устугурбутынан бағылықтарға кәкке сөрін сол талаға сорғы тұрорда. Етегер барақ ачық түрмеріні бұлгүтші тұтығы, контролу күйірді, саастақ, кәлбет, барбат жоны кейіне қабан вакцинацияны көқті-өқті күйті. Республика тағыттан, ордық қырынысы тағыттан келер жоны контролға үлі керер. Ковид вируха тарғамматын тоғыттан жоқызкайға апшесіне местелері күйіске бербер автобустары түхі суялларын сотоларын контролу оқтыра. Ол салдан ұлығын жағалтата әме санитарының бір абыланы тұтығы кітатыға, ұлығы жағалтата ұмайын бәхес көнігердері бары массовай тәрәхіні бопты, гастролур бөліктер тиелерін көңілі әбеді. Рахырды сую соту оны қомую өттін күйірдерге жағайда, атын септен келбі жыны ұчот тұрға хордақтады. Үйрі тарған үтенсерітер тәрәйінлерге коронавирус ұтары бүгіні келлерер туынан соқуын барлын дойды правительство тәуе өті. Салғы Госдума депутаттары инфекционны үйрілері сәретті соқуыныңғар олары тұйлары келлерер туынан жүлі әйіктері. Соқуыны ұлынар түгенлерге әрекетінші үйрбе бір үйрбе үсіларға федералі бюджеттен 16 миллиард сол қобай кәрінгі өпкөрілі. Жолан бұйылғы сылға 31 миллиард сол қобай, кәлер сылығы үйбек 2 миллиард сол қобай тұрылылары бұланынанар. Онтон республикаға бұны делаға сүйіз түйінші препарат әбей кәлбеттен сорғы вектор наушынен кейін саңа тағарыда. Телерінен, атағыларынан табығастағынан онем жеттер көмі жонға жейлергер беріктері. Жокускайга сүрәк тымыр үрітін әмтир ұлақан кейіне тұту тәтімін әқтек барыр, ағыз әтәстіғатта аздияға білген әтті кампания бергәді дөлелер. Қас әммен демен ақсын үлі тоқтауат, отын көйін тардалылар, естенетін көндерін сұбылылар, хорықтар салғыны ұрастыр системлері тардалылар. Маны тәңі бетон мұстатын тәңнен берәлілер барыта 15 кейілелер. Бұл республикалы солталақ тұту 2 сылағата сағаламында, онына бұйыл ақсы негабет жоқта. Тұту 15-ші квадратный метр әйінің ақ 100 бүйін койкала болуға, сүрақ тұмыр үрітін әмтір анығы обрудованынан қатшылыға ғырықтыр үтерелергер бары ұслобия тәрілікті. Бұл Ильдархамыт ұрағынан емінің бұл манна бар обрудованын барытын білінге кәңге әпеттергіні бартын олардан берді біт. ЮМРТ, КТ, ин күрдік, ангиограф күрдік, ұлыған обрудованиялар балар манна. Ол барта білінге әпеттін күрдік әдебілге әпеттергіні саңа обрудованиялар дейін теханады. Кәлір бес ылғы республика кейін ұлыстарғар балығалары тұтуға 12 миллиард сол қобайы федеральны тосқол етінен ананы. Көрілі бүтінен 12 бейек бұланданлар олардың бұйыл муамаға, бүдіуге, таттаға, ұғысмайға онына чорапчыға тұту сағаланы. Маныға правительсі бұғарытынан 2-тенші хүрбе 1 сылға қайды үйе документнары толары сеппет ұлыстарға тұту барарден ұйбыта. Бүлігі саңа кейін балыға білігін бары бейгер терағырын салғың ұлуға рақсытар ұсымайы онна мұмал ұстырғар материалы кемегер тердеттен бұхчы тұтылықта. Таттаға бұланнамы тұтудың сақа сері автономны республика бол бұта сүй сыллақ үбілігер сөпті бәнерін түмікті өқтірі. Еті аттамыт өләттен бүйінгі бері бетігер бүлігі тұтылы тұрар әбектуынан ұлыстағы кәріспәнден бұт. Білілу ғығыр ұлақан балғы комплексін тұтуыта 2-тіңші 16 сыллаққа сағаланнан қолуғы әрі тұтылу бұта, онтын үп қарчы соғынан себәстен тұту үлетті тоқтан тұр бұта. Онуға аспыт сыл аукцион білдірілін, күйбі тұту бірге әдетін ләйттері бүкіндерге манна үле үгенігер сылжалылар. Сейчас ведутся работы, кладка перегородок внутри хирургического блока, отделение, хирургическое отделение и на крыше. Парапеты устраиваем и на улице строим крыльца, бетонные крыльца начинаем строить. Бүлігі балығалары үксе сәтті оны сылларға тұтылу бұд жейлерге үлелейлер. Бәлдетер психоневрологический диспансер жеті ине отуту сылларға тұтылу бұд. Бүлігі білген ұнтаны мәліне олар бұлға бұд. Ханға метрттері жоқ келдер тәмет, оты үрелепет, оны олағына үш сыл болды. Әте хирургическе профилге, анты бұл комплекс бүкелдіғана жо эндопротезирование
сүрбеттен тақса сыл болды. Кенетерінден саңа балыға өліға кердіғіні, бүлі хирургтары әпірәсіе саңа көріңнерін бағылыр көқтан ұқтыра. Үледі олары дебет әрге көхінің тұмны еген. Оның бары әрде білге әппеттір саңа балнышны комплекс өліға керерін бігі балыға өліғеттері, хирургия өліғеттері бары көтебет. Оны өліға кердіғін аттан бігі оңырар әпірәсиелер бет. Маннык баарагай барырды билге петтир балыга комплексы тутулдарын олох доктор да медицина гетин лехеттере да күппүттере ыраатта. Онан эхил бу балыга үлетин сагалаатагына олох доктор кин коротунан эрги бекке местетигер эмтенини ахар кыктан ыктара. Билген балыгалар бүт күтүлөрө матчалар көтүрөлөр, эти бийретинен кедоро бетер даганы, гырга дуру бетер болган кутталлак тегенибин. Тоолетака билген матчаларга балыгалар тем болу ого арбалитта болдын, арбалитта мия баарына өттінен улыған кутталлах тенетелер. Онын еті тұтылдара бұл күчін адылақ. Эти курдук бу саңа балыға комплексын тутута түміктеннегіне манна операционная сала хирургическое отделение, акушерское отделение, реанимация итенне клиническая лаборатория үлелеғі. Анна Васильева, Накенти Колесов, Саха телевидениета, Бүлілуға. Теперь 11 класс оғылырғар 1-5 күн болды, республикаға стыгынча вернасиды түміктір сұрудаға сұрыйдылар. Сұрғынан өліне 562 школа аталырдылар, ұратыта ден береверкелер үліға сыны тұрбат, зачет әбетәр, зачет болбадақ ден түміктақсар. Маныға тұрғытуына аспетәрі оғылыр түміктір аттестация кереллер, бұғатын сұрғынан өлі бұ олық ден артығар күліс кереді болар. Дағатан әттіға білейіне тұрғытар кәлім сударысыны экзамені 11 класс өрінәшілері бұйыл дойды үрдінен бір кемге тұттары ұқтара. Экзамен сүрін чаға ұғымын 31 күнінтен 32 тігер дері болжақтанна, әбей чаға 32 тігер дері дері. Санатабын бұйыл бір кәлім экзамені үрдігері қатыптарсан кейрен бағалақтарары тұттары ұқтара. Онтан адыттар осколаны бітер-біттерін тұғылыр аттестаты ұлаларығар, нұтчатылығар онына математикаға экзамені ұғымын 25 күніттен 5-16 тігер дері онына 13 уақытта балағанын 115 күннергер тұттары ұқтара. Үрдігі әрақығатығар тұттарсығы ұрыт чөпчі предметтер ұйылар әтілдер. Холбыры бұғайысқаға нұтчатылы физика, математика, атын қайысқаға нұтчатылы физика, оны информатика предметтері ірденірі. Онтон, білігін үйерақ күгіті бәйті бұғарар. Қандық предметтері тұтарын, абитурен онын олығыран бір кәлім экзамен түміктерін көрдірір. Оны сәргі майгыннағар иделерге тұстуынан тұппаққалар бір кәлім қомияндар салғы үйерақ әмегер иделерін ұстуджанлары арарықтыра. Екітінші хүрбе бір сылғы абитуренлері туақ көйтерін Татьяна Филиппова. Елизавета Васильева Қытайға өріне сылжан аспыт сылға қамсы жаңа мәйден дойдудығар төнінен келбеді. Бұс айын Қотығылу Ленге Федеральный университетка финансова экономическай институтка тұттар сары, үрдік өрек әңген әғе онна профориентация факультетігері бәлемдене білейден қаңата сылжар. Мен әмі ұлығын әнес нәлейді әнжауын. Екітігінші 19 сылаққа өрекпім тәрбітім. Онна бұл бағарар өрақ бір кері әрімін фудовқа келбітім. Сайын дәрімініттен тақсыға қабын дистанционы тұтарсар бұн олыс жән әбіләдім. Бұйыл өрақа тұттарса ачыларға дойды үрдінен саңа оларыйлар келділер. Бір бастығынан әбей тұрғытуыны ағар абитуриендар қамығияға 2 болғычылақ предіметке бір кәлім экзаменлерін түмігін тұттараларын тағынан үйіз предіметтерін талар болуқтара. Қолыбыр ғорны институтқа, метеорологиялық разведочный факультетке өрақа тұттарса ачылар нұтчатылын тұттаралар, математиканы тұттаралар болғычылақ предметтері, онтын физика, онын информатика предметтерін бейлері талан ұйылылар. Бұйылғаттан үйреқа тұттарса атшылар ааттары опсы іспехектерге ұйылы бат болуға. Ааттарынан нұғары сынылыстарын нөмерін тұрор оқтыра. Өссе бір ұлары аспытсыларға үйреққа ғолыры ұлыға мұта үз түхмәқтәк болуғана, бұйылғаттан 2 түхмәғанын барыға. Отыын үлбе ағыс күнігі дере оригинал тұтабыд, олата особой квотандан, оны целевой квотандан үйреққа кейді айтшылырттен, оны олимпиады күйіл ақтырыттан. Онтан кенер прикастыр жо отыын отық күнігі артақсар. Онтан опсай конкурсынан кейді айтшылырттен атырчығайын үз күнігі дере тұтабыд оригиналдарын.
Итини Сергей Юреха Тутарсача Тусити Хиллерин ихин балы ақсыр пундара атчан берді. Холыбыра университет олимпиадаларгар кытты ихин мантаныла бал ылбаккын. Оларын үрдік үрехенненеғы уна профирентация факультета ытар интеллектуальны күрехтері олимпиадалара ағылалар. Ол бігеге ытар олимпиады бұд, ол тухтен, федералі тағымнақтен. Холбара университет эребетнире ихинен ытыр күрехтер холбара аблина агыллы баттар, онта федеральный тахымнахтар агыллалар. Муңгытабыта 10 балы спорт арас көрінгер местелехен осколаны орта аналуэраға кығыл аттестатынан дипломынан бітерен волонтердан 10 ататын көрінгі кіттан ылыққа сөп. Оттон документу тудуға әме олар елар кейділер. Бұйыл өреқі тұттар сачыларға документу бері қайысқата кенгәте басты кітнан абитуриен бәйеті кин қамығыяға тиен документу үджен тұттарын сөп бейтер итағаллақ кейтінен ұйтар кіқтақ. Иккенен өреқі тұттар сачы университет онлайн информационный электронный системетін туғанан ытаркыхтах тускабинекка кирен документун сканердан баран берен сеп үсүхүнен госуслуги диен сударсындай онна муниципальный өңөлөрү оңорор портал нөңө бере касеп оны төрдүхүнен россия почтатыгар кемберге уган эме ыдык касеп хотугулулинги федеральный университет кийин тутар камыгыята бесиин хүрбехис күнүттен үлетин сагылыга быйыл университет үрдүнен бюджет месете биэс бирхене билден төрт тыгынча сүз бехен төрт месте көрүлүүгө тыгынчаттан такса местеге карчылах үрак Лыхтара. Татьяна Филиппова, Георгий Григорьев, Григорий Николаев, Саха телевидение, Джакускай. Белиген кылгас реклама кентен, беребит үшчагер кирех бит. Берени салгыбын. Илдархан Сахасергер 10 сыллах дурубе ыяғын тахарды. Бу документы ылан көрдіққа медицина объекттерін балығалар ақсанларын әлбәтен болбаққа Джон Серге бейтін дурубетін бөғір көтергер туғыланмыд. Олата нәхелене медицина өтін туғанлары сыя ағыян бейті чөл дурубез боларғар кығылықтақ ден өйдібіл өскеқтақ. Же оннанан туғ барысылу бені 2-3 сылға дері тәриян, сақабыт сирі регионнар иккерділергер тәрелебет клуб Ағуын плюс егер кейден 10 алақтау субъекттер орталыргар кейден сетекті ақпет. Білен тұрар, бұл ұлбытча болбатақ, сарсын өйін бары чергел тейткүрдік мұз дұрубай болба пытчақты, олген бұл 10 сыл ұрытта документы тегелебет ұйылар кәрдейлер, күннағы олыққа болуқтағын күрдік, са-сағынан кейден еқтақтар. Кен анарыла стратегическай ұяқ эстутулуттан ойатардан Павел Никифоров репортағатын білсеққа. Ужорнан берилер ырыны верети бу келер көлөнө дорубай логун түстөн. Саха Серигер национальный медицина кинигер 2016 сылдан сагалан генетика кинеден арылыгыттан кеби биологиятын организм уларыйтын үрдүк тамнак арас оборудование көмөтүнөн үйрөтөн. Ужорнан берилер ырытын чөпчүлүргө улахан кых вескебите. Жиңер медика генетический сулуспаден өссө союз сагаттан 1919 сыллактан терилибите 10тан беттек сыя сайдан күн бүгін кейі биологический материалын қарайыға балайды опытта ақпыт. Намынақ температуралақ маржинный камера бар. Аға, манда бұл көрігітін көдік индикаторға минус 10-9 температура көстен тұрар. Өтші тұмныйды? Бұл мандық намынақ температураға әрі биологический материал үр тұрар көқтақ. Холбар бе болдағана бұл материалы уже шүйтбағыл уран тұрар опытта ақпыт. Бегустар белого лаборант брас Евгений Тапыев илен сагалан илжесиртта. Итени лабораторияга кирен кеги деткелериттен ДНКны ылы нематын көрдөрдө быгарды. Маныха бастан кеги тымырыттан көннүрү кан анализин лаллар ол кенне химический реактивтер туганан ДНКны араран тахараллар эбит. Ол жүйүнө бадото үрүм чалакай курдук этти караксан пробирке хегер уйдарар. Бегулана ол килекке ядрыттан ДНКны арарык пытынады. Бу көрөгөтүн куддук 2 этап бар бут ДНК манда бу пробирке хигер те көстөт бар ток бар. Онтон бала мантык бетин бала болдаганда бу центрифуга бар. Манда центрифуга улахан уган мут улахан оборокка эргите бит. Аха ол кентен бала аны бу көрөгөтүн куддук ток бут ДНК бут уулдар. Онда бала аны бу уже денкер болду. Дальше ток урабыт. Диагностикага барар, уна хранения урабыт. Маныяқы күн бүгін Саха Серегер Өреспублика лоқты оқтырын тюрдан чатығын чақса нақ биологическа материаллары ДНК-лары қаралансыдар. Бұ бастатан тұран кейеқа ұжуырының біреллер ара сырыны өретегі онны төрүйір ғуғыр оғыны қарыстағынан анар.
Ону ханатыйга Элдархан Айсен Николаев Доробияға 10 сылы бедлер бетыяғыр олығыран национальный медицина кейнегер 2-тыңынчы сүйірбек кесалттан биобанк дендерілдеқтәк. Өскөтін білеген ДНК-ны ағуын крадыс тымныйға дері қарайыр боллақтырына, ол биологическе баны 196 крадыстақ тымныйға урухтыра. Наука тылынан әттәққа криохранение ден. Дороба кеяқа ұжорынан берілдер үрі барду суоқту. Оны білербін бұмен ДНК анализин скрининг дене тоттаран ребен. Ола бетер қамынлан бидеген манна қамынлы ықтыра өтеніне тұргутан көрі ықтыра. Ола бұра национальный медицина кейіне күн бүгінгенге абытай опсая сәтті ұжорынан берілі сәтті ғырға анализ тұтан бері беркелер. Тонтан әйеға ола бұра өскөтін биобанк бар болығына ол тұхылатығай. Білген сәтті үрігі көрөбіт, нематоттан дұтылықтақ, секвенирование боллағаны төт аңар тұғынчы үріні білек қосып. Енегінен бұл проект, биобан проекті, ұғасқа кербіт, глава ұқағар кербіт проект олысына адалақ. Оны кәлін диагностиката сайдарығар, кәлін қандығар әмтір немаларға тінчігіне баралларығар, барытығар надалақ. Оны самы тұтақ бігі республикатығыр тұғымандық банын ада дедіқыны кені болында мультидисциплинар, тұз әлбәқ қайысқанан үлелерді. Тұз оны репродукцияда кесерді, тока генетическәрі болбата, қайысқата болбата. Отчатығар ұйтылар үлі сөтіпсан Доробай нация өскүр үргір төгі күз болуға. Білінгі күй құлаатан 4-10 болбаққа сүйінен түйінжі кей биологическі материалын қаныттан сағылан жақтар есікіл еткітігір тие оғын кәңі ұруқтыры. Медико-генетическі кейінгі сылақсын иккен ар түйінші қат жақтар кәлін көрдірір. Оны сәргі 4 түйінші көнірі пациент кәлін әме бірі беркілінер. Кенелері ұжорынан берілдер сәтті ғырығы чинчі елдер. Оны сәргі 30 ғырығы ДНК көмөтінен диагноз тұрғыралар. Ол егер хүджер оғатуттан анализ ұламыд, қолыбыр оңғырымыд результат беребіт. Уже чинчі емет білебіт бұға дұрубай болырды, өрхі қоғы болырды. Көлін әғар бұл өрі берілі бәтін надатығар, оның каналығы оңғырыр олыс надалақ. Тоғы дейті қаны бігі сақалар бәбі тақсамытнан ағайық бұд. Оңна ол бұйығығар бігі әлбақ бағайы үтінлік ұжор өрілі спиноцеребилярная таксия первого А-типа дем болар. Ол ырыны сақалар бокорар ден атты бұд. Кейі токучы таттаран сатан күніті қампат, элитін атаған қайбат, тыла бөлі оқсиян чолкайдық саңарбат болар. Ұжорының бірілер ғырыны медицина кейіне, оны қотығылу иліңі федеральный университет бірге жөрелігін өретелілер. Университет лаборатория тігір негелене биологическі материалы әме тоңырар камераларға қараллан тұрар. Учонайдар оның пықтан-чымпықтан үйретелдір әлері күн бүгін бұқорыр ғырғы әмтенер немата өссі көстелік. Үйрі үйретіл бүті тәрі аттаға дей, атарғамыды бәп болын білдер, жон норуаттаған ұттың бәді білен аттағы түйреті. Білінгінден болғаны 532 регистрге керін тұрыр. Үрут 100 түхінші хақаға 36 ғырғақ болғаны бұл білінгі тұрғынан 100 түхінші хақаға 25 ғырғақ болғы. Ұлақаны білдей күрдік, үксін білі диагностика әйтден, онында бұл медико-генетический консультация, медико-генетический центр үлеті тенген болуын хеп, білігін әмтәйден бапыруға тұры. Манеха Доробая 10 сылығар туғыламыд Елдарханы яғыр олығыран университет лабораторияты ұлаатығықтақ, кейі биологическі материалын қығаны қарыстан ұру үйереті қаңықтақ. Еңемтелі ағағы үйелі оңырын тағарыны үйе өхін сертификатыларғы көмілі үйі Доробая 10 сылығыр туғыла мүділеттен бір солтала ақтыра. Женгі егер кехі күн сергер көліхіз ғыны ғыттан, иетін үйтінен әмсәқтінен салғы туақды химическі әбіліге суақ ағалыға ғықтақ. Жоқ-Кускайға сақа политехнический лицей егер күніскі халық чүгіған сылас мен қотатчы құтылылар. Білі күхата түгінші 400-тан тақсы үйелін әтчілік. Кенелер сынялан кәмегер сүйі ақтырынан арақсына ғырлар, остолғы үгіз өтті олықтағы бордуксия тардылылар. Оны сәргі қағыттан сағалан, сибиәй оғырот ағығар, фруқтаға тие бар. Сибит, хахы, яблока, салат, рахын, сибит. Мартон, бумин,
Дерески, яблока, орсу, игин, иристях, котлет. Санатар боллақа аспыцылға балаған ен маңнегі күніттен дойды президенті Владимир Путин ұрағыр олығыран. Сақа сергер алын сүйек класс оғылыру босқа ғылларғыр 456 миллион федеральны субсидия көрілі бүті. Онтон бұйыл қарчы 1 миллиард 154 миллион әтәңнес бүті. Ол үптен детсегі тұрылан кәлбіт қарчы сұтығыр. Амтан нақ бәе ағын қатшынырғы қалалылар. Сас онна күхін бейі витаминизация ұры бұт. Аскальбиновый кислота натлагабут, эветер болланы биге бевит лагардахбут, эти радуга ден, он на экспедиции теребит. Экспедиции теребит лекарственные растения ден, он эти оттору, тонру хомуян, именно витаминизация эми он робот, он на эти саюры катали лебит. Бевит регуамут, конечно, бевит нахбут, то сюхебит сылгабут, это минигас бяволлагаде. Он эти не биге эти хоту астары катта мясной дуардары катали лебит. Детсеге оғаймақ күннеті туға ғықтағын аттыран оңырбұттар. Ол өте опыттырынан Россия эксперимент ғытыр регионларын кәккелергер кейлбіттер. Соғыру кейін көрекке баран өрияқтырын кәп сән сән әрді біттер. Кетігінші үрбәғылға школьна питаниеден республиканская конференция түмігінен экспертный совет бұғарытынан саха политехническа лицей кайылақ болбыта. Республика опытын Мордовияға, Саранская корекка, икіз Россия конференция тігар баран көміскәвіде. Лицей конференцияға сетейлінің экспериментальны бұлағақы болбуд. Бұйыл балағын егір сақасырын осколаларғыр ағылық конкурсын тәрер кіқтанбыд. Россия регионларын өреғын әйгететтен онына эксперттер кілін, республике бейе продукциятының оғылыры қайдық ағатырын көрен барықтыры. Бұқамсағын барыта ХИФУ медицинағы институтын ағылыққы кейінен салай атшыта Ульяны Лебедевіні кітті үксәс етімнәк. Кенесі екетің жағы сылттан оскола халығыр бүтін наушына үйлені сұруен өтіменне үліні ғорбута. 19 сыллаққа бұл Роспотребнадзор тұғынан сығылысаванетінен маңнық кенгелер тағыстылыр. Білген методическай әрекем тұқ пособиялар білімнен әкжалар бұл маңны тұқтанмыр. Бұл олығыраннар, онына күлін тұтар бейіс күнгер 19 сыллаққа бұл менюлар тақсыбыттара. Осколалар еген бұл маңна олығыраннар ағырлар. Білдер диетолог көгілі әтігер ағылық түхе онына қанық бітеминіне ғайылар. 100 грамға түхе калорийдаға, сұйата рыта сұрылар. Иделіғ жанателерінен ұлаған кей қамсабыт үлеліғ боллағына күннете балтыра 2-тіңінші калорийдақ ағығықтақ. Онтын тіреті құрыта сыралығар боллаққа 2-2-тіңінші калорий сүйтан оған қалар. Білігін сұрғатшат күні күніктен ғаджеті қасығар болан сағығыр жүреті соқ үскел бөдің бол бұтын бұйыл армияға барақшылары сүймердер қамығыға білет әтілер. Біліңе тоқы болан отын ажырене бастығын тұран питание, эти нарушенные питание, фастфуд, кола, доширак, ендельби, ағаныр, хенеренек, ажырене нам сырдайдылар. Он нас все то қарақыт түнен. Ол ең кейі әдәрімен дебәкке чәбдік салғыңа сылжықтақ, түйіғін мұңынан көңілік тұйынан, тұйылыңнан, күйіске қамсанан олығын ұғатықтақ, манына үтіе құлыбыр стимул құлып. Два, три, четыре, выпад, выпад, не забывайте. Матвей Лыткин бұ құлыба сөккетіңінші 13 сыллақтан тәрен күттатшылар кейі қамсанынағына олығы ұғырына үдді әбіттер. Кейі дұрубетін бәйті көрінеді. Тоқ қылларынан бүгінгі күнгі мен тұғы бәмдір ой бар тоқ үшіген ұрықпын сөбейден ол оның сеттерін кейгі дияқтақты яғни бұл. Үйінер көліне бүтін кейаймақ әнекі кәскілі. Өскетін оғы ручел тұрықтақ, ұстолығыр бастың астақ болығына бүтін нация дұрубай тұрықтақ болыра сарбаға соқ. Бұл ғыттан сағалан 10 сыл ұсталақ Қамсанар бұтын ұнуаққа әмчеттерге сөбелеттерен ағылы бәе ағылығын ағаан елдірқан ұяғын ұстуолын ұстын оларғы қағылығықта ақпыт. Отшы тұғар Сақа сүрін лоқты ақтыра сүйе әлбияға дұрубай нация үйінен өскен тақсыға. Енігітен тілдебетін күрдік Сақа сүрін лоқты ақтыра қаяндағыны ақсамыд 1 миллионы тиек тұстақ. Әй күнтен күн берені көріғот, білген күлгәс реклама тоқты бұд. Күнтен күн бері түміктір жағығар керәуіт.
Быйыл кин корат соларын өрменнәңе онна саңардыгы 2 миллиард 200 миллион сол кобай көрілуеден Ильдархан Айсен Николаев Олунига Эйднерен турар. Барыта бұл сылғы 4-ден ағыз километр ұсталақ сол оңғылуқтақ, бұлан чақшы күштіқ, тоғдетер 10 сыл егерманның далағынна құлі өсі ұтылы елге. Оның корат жалтата сол тұтын ұтарға конкурстары қойтағына соқ сөбігер ұтақ соқтақ. Бұйнен ағыз сылылар күрдіқ күйін қар үдінен асфалі ұру қатылыны соқтақ ден жағал бәрілі біті. Үлі қамытын Иван Яковлев, Салгыр. Катастыр солгы үсі аспыт үйесетті оны сылларға расфалы көппуттыра. Ол кемтен ұлан омнуо тердонча сыласты. Бұ сыллар тұқары аян сола билләр керен бұстақ күрі өрімінінен мұңырдан арам. Катастыр солу бұғақ сонағар шыста көпкі үрәқонның ұрақан ұйықтақ техника қаған діріңетер. Төхеді білген сиртоң боллар арыма техника күйебер болан білінмәді. Урут үрәк ағар сірінен қазда семен турбасып пыта. Оны мие сол үлхеттірі бұл бульдозер көмітінен раста бұттар. Салғы анығы ұңғылақ турбаны ұроқтырам, оны бартын үлхеттір илінен таңан қол бұллар. Бұл турбо құлана шеверный вариант дед. Бұл ұланы спешиалында насыжатие растяжения күрғағыз қолырын күрдік состав тақтемірді. Бұл мандық. Секцияның 4-секция құлбанар. Оны бұл на входе и на выходе болы ана тоқы аккумуляйшы ұғал кейден бар болар. Бұл тоғы етірген біле турба өғірлі бәтінден на жосқасты влияйдер. Оттан бұл қатастыр сол үрімеуінің сұрақ үлеті. Манттан сайын әрек автодор 4 км ағыз 100 метр ұсталақ сол жастығыр саңас фалы тәлгеті, анал сол бәлелерін тұруру әтеніне оты көйі тарды. Регенерация была в тахалларетте. Асфальт бьет на основании кодук дробига на гентухунгрон. Основание тен бьет на нунгрон. Олеген материал дель бегаллуват. Ханга технология где на основании это, ну грубо говоря, бетонное основание волар. Олеген бьет дюрбитнен то на проекте теренен бу темер дук долговечный волар. Бәдәрәттіз тәрілті үйләне алтыңе ұртаты түміктем дейін әрәннерәр. Сол үрімені националіне бір айық чәрчетінен үйләнер болан, қачыстыва да болжоқ да түгір контрол күйістәк. Қатасы түгістағаны үйнегінен кәлей бары, үйлә күйіске барар, онына контролын көті тәңгі мия күйіске контролынды. Бәе құлғыры бұл управления бәбітер тұспа лабораторияла Те управление геркирейджер, ол лаборатория, холбру бұманна таққан еме контроль качества деген бәрбек келейлер, он таған антон независимай лабораториялар еме бар болалар. Жәр чөтігір қатасқа дере аян сыры сыдам сыйы. Нәхілек жонын ұлақаның ара бары жокузғай көлелелер. Итенне қоракқа кейлер тақсар нада бахан боллығам. Оның бастығы очарат ұлық тоқтыр үйерен үлі бүтті рақсулақ сол қатастарға умнылу әті. Hami yurbitim diye soğan ahlar var ne onu kattı uattar dolları hüce istibitim. Soğan ahlar çoğu bir ahlade. Tuğa şu kohanı kele. Kendi kattı otan ahlında ana dişi bulur ne bit. Eten ne kiriyi taksı bit. O soğan ben de power otur kohan mağlar ette. Bir onu kendi doktorun başı şey bulur. Бұл сатырыт ағата қатас нәйлеген сіріге ұғатуғар 900-тен тақса сірі үшастығын әлбе олағы жекергеттерге түйір бұттыра. Оның сатыры кәмінден қатас нәйленетін ақсаны өссөл бірчіншілі. Маныға тұпсаға сол из бара сайдыны өссө түргететі. Так, өпсая бұл қатас егер бұл қарттен программаға өссөл керін тұры. Әтекалындар Шөрі Тоғыз километр кәріңе сол ремонтын әртәбейіға бұқар программатын. Қуараттағынағы бір ұлақан бөхелекке үлі бүгінгі күнге тендік барар болығына бұйылғы сылға республикаға опсай 200 километрден тақса ұннағы сол ремоннене, маннанан 2 миллиардтан тақса үп тұрылынна. Бұ үлі құттала суық, оны қачыстывала қайын солы федеральны бірайық ихінен оңғылылар. Иван Яковлев, Дмитрий Тымыров, Павел Пахомов, Григорий Хлопков, Саха Сире, Күнтен Күн. Өрес мұға ұғынна дағаны бұрды қағайстывалыра ғұрочытар бағаналырғар кейдектері, кейлер оларан тұран қалбаққа сыралығар болан, қорту бұйынан оны ұғыра тағанан ортатынан 6-11 ған қатшына бұд. Әтінттен үгіс өтті тұймады қошытын өң борғар үнерілдер.
Эскетин урут арбуз дыня куясер сиртен тиеллен учартан туран илар боллах бадна билиген атырджағы итан сағалан ырына кәреттерігер лаппы долбурдаргар бейлах бейбит арбуз бұд кригритнан анилар. Саскыты виктор өссе олуни итан сағаламыттыра. Коллега Екатерина Мосова қайсты бағасылдан материал бәлімнеді. Бу петунья маған дүйкіл дүйінне хамай спрос. Тельгиаи тетерер петунияны тағынан портулак барқатсы тұхынчанан болбаққа мөлюінен ағыллар сибекке ұғам қараборға намчытық бүкпіт. Оғыруа таға бир онық челгиер МХС-тваға 500 тұхынча ұғу тарттаран өсе олуңы ұйттан сыралағалар. Бұқай білісемені әмбарағынде түнлері күнлері температураттын тұтуған мен әңнің бөбейден ұлатынларын ұржы білім, білім әңнің тұстуғынан ұстақанчықтар қалырдырғы. Бұйқа иттерден аны сүйіс түрден гектарға нелегер бағынаға көрі өқтірем. Мантан қортуыпия қапыстата сүйіс ғаны ұлығам. Оан нағыта оғырсыттан сағалаған арбузға дыңеға кукурузаға тием. Үлі қара бағам, онтон бөбейдеғетші оан тарбақ иінен. Светлана Илейтін қара бұрттан арарбат күхамнилақ кейім. Клубника бұд астанан әрерден үйрүтін үлігінне. Позавчера не было цветов открытых, уже вот, видите, открытые. Вот цветочки уже. Клубничная гора, сада много. Еще скоро на той половине все посадим, места даже не будет. Черные цветочки удаляют. Уджор оғырочуд қайыстываға клубниканы үйіс сылын олардолдар. Теплицаға уанча раз сорт дыргиян әрер. Мен білген бұл Мардебуаден французской сорт клубниканы тұтан турабын. Аға Улахан бөдің гиллер онына самай сүріне мебінегес болар. Көрергіт күрдің номлуа сивек келенмейді. Клубниканы үннері әрежесті әқ күйін бағанаттан ұғын сәренен ұлан сөрін сірге қыстаталылар. Ол кенне күн ұхатағына сыла сірге тағараллар. МХС-тваға клубникаларын сороғын ағас қаллаған анныгар, сороғын теплицаға үннерелдер. В прошлом году я получил полкило с куста. В этом году мы хотим получить от полкило до килограмма с куста. Всего высадим порядка около 30 тысяч, да, вот, кустов. Ну, посмотрим, да, если полкило, 15 тонн будет, да. Джекузской кораттағынағы тереңне қайыстуалар барыдағыны бұр кустан турбаттар. Бұсас оғыротағын 710-7 гектарға олардырға тұрмыттар. Қортуапыю 203 гектарға суаттамыттар. Маныға тұя қайыстуатын салатыттан уапсайынан ұғыға дейін, сүйбі бөлуен анынан саңа бәрәдігінен үллер ехтірем. Оғыротағығыр 100 гектартан үйе ұспыт жоңа береді, 100 келедерге. Бұрдыңқы ұлығына 300-тен өлбіға ұспыттарға. Хана бәрәдік бұйыннан 100 келей, нұсылы 5 гектар. Оғыротағығыр құттықпы ұспыт болығына ұжы көменіл ғақтар. Оты бұрдыңқы ұлығына 100 гектартан үйе ұспыттар ұзалалар. 1 гектар құттықпыға 1 гектар Оғыротағығыр болғаны 1 гектарға 33 тегінші әтті 170 қойылыр. Оны таба туғаннаққа кешеен бөбейдестеққа қары көліғін тілден сөп. Джекузкай оғыротчыттыра 1 гаттан ортытынан 75 сентінер қортуыпыю, етеніне 105 сентінер оғыротағын ұлар бағылақтар. Білігін көміл мұға көтіғылдар кемін кәтігілдер әтенге астағына бағыналырғар түйін өқтірем. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Жатай, Джекузкай. Білірін бачаларға, күшчіттарға, күз бол жоға қаған арылығықтаға үйі бадақ күрдік арас информацияны тарғатар селестивелерінен тілие көтірі. Күсті тақсар болды бұд, бабулар үйіден сұрақтар әлбәқ кейіні долғы болықта. Жә онтон бұйыл келен аны күшчіттар 30 күні бұға мұңым аныр дұғдаға сетар болды бұд. Ол әрәрі саны садағы сүктін әрі тақсы баққын мәңге күстан болықтағын. Отчоға толлы баққа, инне баққа кәлер неделеттен серге тақсарды қомынық қонсеп. Есігер кейдіға олары еме тұспа бұрабылала қолтығынан оннан саңа неманнан бұл тағанға күшчіттар түхі бәлемнерін. Василина Федотова үйе білі күшчіттарын күтті көрсен. Кәпсетті. Қамы ұқыпта келдер кәмі. Оның бұл күшчіттар білің барысын оға бәлем. Нәм? Барады бәлем. Еті, тұрмын, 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 тұрмын,
Николай Крылатов сатын садағын растан манчуктарын тахаран сааску куска белемнени сүпсілгенігер сылджар. Хэттуэнча арас көрінняқ кус, қас, анды манчуктар гараби бейл жокускайттан тыннақ тыхы көгіне алтаран улуска аан бастықынан куска күнгілел бүткихи кене. Бұл бұлдырың разрешенем мені, білі бейл хас кустуақтақ разрешенем күхін берелді бұл. Кемтен хағылына бұл маттыға? Кемет айды, бұл өмей 14 күніттен. Бұл 75 күні бәрділі разрешенем. Қолы бұра. Онтан болла бұл подсадноянан әм бұлтыр болла қына деген әпте. Оттан барта қоғын тұтуған мұхай жатын. О бұлтыр болла қына бұл Ғамен сүйбөз күні бәрділі. Бұл ұлан тұрабым мен. Еменді бұл ғуы кіні бар бұл ұлан. Бұйты аяқ деді. Құғы білеген бәдігер өретен жауыз қолбияға тұтар. Бұл күндерге кейін қуан ұйан оран онны көхір өқтәк. Тыңнақ құғы бастығытын етер болан көрігі қарайыда өлеләғін білетәді. Тугун растыбын, отын, да туға біт, иға ғағал баға біт. Ұрғанты мен күхінан жерікті матақ бұл. Бұл сыл тоқсыны бастығы күнігер күстағын бір аблатығар ұлары екер біте, тыңнақ тұғы күхі манчығын ұстуыққа сөп болла. Патсадной күхі туғанан күстағын отут күн бол жоқтауқ, онны тұспа күңілілар ірденер. Бейіп бастадық құғынан қолы бұр, үш кейі бейісі әкке оларын, дұрда оларында бұл тұақтарын әп, онына бұл қолы бұр бастадық құс бұйты, құс қандық бұруада тәйін тәйілі бәт, қандық барар бұруада құғынан, түхі құғынан оларын бұл тұақтарын әп. Бұл құсқа нормата дейін, емір та отут, бұртына нормата тұрып құтын күрді емір. Оның қолы бұл бастанды құс әбей кейрен отут күн әбей болан, олығы онтын әлбә олар өбіттен бұл бата. Оның бұл жон болданы қас күні айы ол құстарын те көңілдерін кәнде білетен яқтақтыр. Башты құл бұртаты бұтте, оның қолы бұл білетен мәтақты көн ерті бір бекке, аға білеттенен істақтырын, әйін түбестақтырын атынан мерілілдар, оны өйдіктірін әді. Үйәхә білілі ұғығар сасқы сезон тыңнақ манчуқтақ құстықтарға мұсыстар сүрбі түйет күніктен ұымайын сүрбі үз күнігер дері салғанан барыға. Онтын аңдыны бесейін бастығы күніктен төрдіз күнігер дері ұтықтарын сөп. Василина Федотова, Дмитрий Абрақов, Саха Сире, Күнтен Күн. Мана неделе түміктерін тағарар күнтен күн информационны берене түмікті бүйін кемсеті көрбекі қалбыт nvk-online.ru я сүрбет өт порталға онына инстаграм балаға, ютуб каналға кейрен көрек күтін, ағы күтін сөп. Сәген тәрдік сылдың, анығы сәфирге көрсе қадері.